Viento fuerte y polvo hasta el 21 de mayo. Vecinas y vecinos del Callao, prepárense porque el clima se va a poner movido esta semana. El Cenami ha emitido un aviso meteorológico que alerta sobre el aumento de la velocidad del viento en la costa, incluyendo nuestro querido Callao, hasta el miércoles 21 de mayo. Se pronostican ráfagas de viento de hasta 34 km por hora, lo que puede causar que el polvo y la arena se levanten, afectando la visibilidad en las calles y generando condiciones incómodas, especialmente para quienes trabajan o transitan al aire libre. Además, se espera que aparezcan niebla, neblina y lloviznas dispersas, sobre todo en las noches, lo que puede complicar aún más la circulación. Y esto fue una rapidita de Prensa Chalaca.